kulaa ndlu ngaphandle. Kwasoloko yibhiya. Yibhiya. Akhe kuthengwe ne-refresh lena ke phaa. Yho. Uqomba nyhani umntu ongumama uyanetheka phaa. Le nto ndiyithethayo. Ngoba asoze singabi ngamanxila nobhongo. Enkosi Mampinga, enkosi. Sure, irap ibuyile yabazama ukuyibulala bebecimba ifile nawe ibuye selirharha akhange ungayazi xa iphuma kwidrimdikazi izophuma selivutha bhe nawe ubuyile and it's here to stay uzulone yeah sure nawe ubuyile nawe ubuyile and it's here to Umntu ongumama uyanideka phaa ukwenzele sibe nokwenzelwe ezitini ezinantsika nezikofu phaa. Ewe. Ngoba kubalulekile uphunga. Yho wena Mampinga, inoba namathumba aza kuthuka ngoku. Uba kaloku andiyiqhelanga, ndiqhela ibhiya. Yhu, ayabi mnandi mani le nantsika yakho. Hayi kaloku ziinto zam ezi. Oh, imnandi Mampinga. Mampinga. Yazi ndiyacinga mani ngondihle lapha uba ndicinga ngale nto uyithethayo uba kunantsika kufuneka umfazi phaa endlini. Uyakhumbula mos sisakhula yona Mampinga uba kwakukho into engathi Hayi, qhubekeka. Hayi mama, siyeke Mampinga. Kodwa ke ndiyacinga mani uba kufuneke ndithathe umfazi, ayikho loo nto ndiyithethayo ukuba ndimdala into nento. Ewe, le nto ndiyitshoyo ke nam. Okay Mampinga. Ungabi usajongana kuthi, jonga kwalapha e-eriyeni, ungathathi umntu okude, umntu ongamaziyo. Hayi, apha e-eriyeni asoze ndithathe apha e-eriyeni. Hayi, Kaloku hayi. awuyazi kuza kwenzeka ntoni ngomntu ozamthatha kude, wathi abuse ubhongo. So funeke uthi wena funeke ndithathe umntu endimaziyo njengawe. Ewe. Hayi Mampinga mani. Andiqondi izawuba ingarayithi loo nto. Ingarayithi. Hayi mani Mampinga. A-a. A-a, andi. Yicinge ke sana. Mampinga ndiyacinga mani. Ndishiye iwashing mani, funeke ndiyokoneka iwashing, sawubonana ne. Okay. Okay mani. Lapha ayikho sithandwa sam. Zikhwama zam zange zandidisappointa. Ndomelele uzawuba ngowam wena. Ha, ndidlali la, ndiyazifuna ezaa mali zikabhongo. Shileke bra, rap zabo yangichaka kusinene sinamachambi dream diggers gcwele zedlala ngegama ezinye zisakubhadala xa sibuye siphantsha rha haters khala qhwa bese hlanze na ngamaqala inkala nzinza mbetho rhasatsha khona ibc flow ngelebhenisi inqobe nthola kanjani sisifishifisha sihlale sikhiliphethe kasiphethe sithi hlakaza siqhwabe sabantwana thina mike sathandana Ethe man bumelele into engxaki yakho. Sengxakini mntakwethu. Wenzeka ntoni mntakwethu? Thetha nam. Hey mntakwethu, bendikhe ndakuxelela kanene uba le ntwana yam iyaphinda yabanjwa. Ntwana yakho engibanga ntwana yakho. Zininzi ezi ntwana zakuthetha ngazo but awude iveze. Awuyala ntwana. Yeyiphi le ntwana? Ntwana yam bikhe yabuya mani etrongweni. Yi-one mani ntwana yam, lo wandenza umntu onabantwana abaninzi. Ha, kaloku mfundini. Hey, hey. Andixakekanga ngakuba mandide ndijongane neendaba zabantu mna mfundini kaloku. Ah, man. Le ntwana yakho ayiliye isitowuthi gqithi. Ah, man, ayikho sitowuthi kakhulu lana. Ndaziphi kaloku. Niyabathethelela abantwana benu, niyabanyani nabahlali, nina phofu bazali. Mamela mntakwethu, mani le ntwana ibanjiwe ngoku veri yabo. So ngoku phani ifumene ibheyili ngoku wena mntakwethu. Ke ngoku ndifuna wena, andiyazi noba ungakwazi undinceda. Yabo. Le ntwana phana ifumene ibheyili ye-5,000. Undinike nje 5,000. Ndiyayibuyisa nje mntakwethu. Uphangela phi wakhama siyeke yonke into, uphangela phi wena? Athi ukhona umamayo useKapa. Sunxela ngabazali bomama, ndithetha ngawe mna Mpumelelo. Kaloku uzayithumela. Hey, wathembele ebafazini mfuni. Uthena? Hayini mani Mpumelelo, mani hayini mani. Abantwana phaa eKapa. Hayini. Mna ndiyinika ngamfazi le mali, ndiyinika wena straight. Ngoku kutheni ngoku uzama undijikeleza? Kaloku nam ndizayizisa kuwe straight, izawuthunyelwa kuwe mani, ndithi izawuthunyelwa kuwe. Angikakuniki, sunxama. Suthi ndiza kunika. Jonga, Yeyi mani, ayini mani Mpumelelo mani, ayini mani. Ndiyacela mani mntakwethu. Yeyi! Hayi mani, zinto ezincinci ezo kum. Into ezincinci kodwa ezo. Sibana ngxaki mani. Ndizawucinga icebo kodwa kwena. So ndithini, ndikunike ithuba ndiphinde ndikujikelele? Ndizayenza le nto, Mpumelelo, sundixhasha. Kaloku ndiyabuza kakuhle mntakwethu, andiyazi noba ndiyakungxalisisa na okanye. Imbumza kanjani, ndiyazi noba mandithini ke ngoku. Funa ndithini, ndiyeke le nto? Kaloku senditsho. Ndibhizi apha, Mpumza mani. Ndibhizi, cimba ixesha. Okay, hayi mntakwethu, ndizakushiya mani. Mntakwethu. Ompumelelo sehamba bezixhasha ebantwini, kanti bayakwazi uhamba becenga bona. Suka out. Ndithi mandizokubona kaloku, mfazi. Ndibone kaloku ndibonele phuma apha izolo, ntombazana. Mamela, ntombi. Ndithe ndibuya ndivela kulo Roni ndini. Ndibona ubhongo komakoti. Xelele. Ha, ntombi. Uyasela, kudeka itafile konje nje peto ngamankazana ayamneka alapha. Hayi, bonke bazifumela kuye. Bafuna le mali. Ntombi, uRoni. Ndathi hayi, khawubuye unqanda ubhongo phaa. Ndithi xa ndibuya, ngondomelele. Ntombazana, apha qinisa. kwam. Eh? Lapho undomelele uthi undicengile qoba. Ke. Hey! Uzayibamba phaa ke wena, ntombazana. Ndomelele. Eh? Wafuna uzophuka uqomba kaloku undomelele baziblaka blaka. Mphungise, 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 izolandela iblaka-blaka, mphungise. Ndamfundisa nje ngathi Good. cwaka. Faka laa nto. Uyayazi. Good, ugqibile. Uyayazi. Ugqibile, Mampinga. Uzawubona sengena apha. Ntombazana, into le nto. Hey, uzacinga mna ndedwa. Mayingene endlini amantombazana. Oh, ndifuna phaa kwam. Soze singabi namali kaloku thina, kaloku kukho abantu abadlala ngemali. Injalo ntombi, abantu bezifunela yena eziphosa kuye. Itafile. Faka endlini. Hayi. Uzawuba mama phaa. Yes. Ke. Uzawupheka mna. Action. Ewe ntombi, ndim ozoququzela kulaa mzi. Ewe ntombazana. Uzawuphathwa ndim laa mali. Ewe ntombazana. Njalo. Umbambe umqinise apha kuwe. Uyayazi. Hayi, ugqibile. Molweni, Mpinga. Molo mntanam. Mama, uyabizwa endlini. Okay, mntanam. Mampinga, Mampinga, ndikubone mantombi. Okay. Funa ndibuye sigqibezele le ti. Uyayazi. Sigqibezele ezi ndaba zimnandi. Uyayazi. Ewe Mampinga, sobonana ke. Okay. Acimba fana uba ndilidonki okanye ndilihashe. Umntu akhwele zehlele ebomini bakho. Hayi man, come on man. Awusakwazi nophila kakhe o. Ngoba umntu kufuneka ne-5,000, 5,000 ezitheni ezi azininzi zifuneka ebomini bam. Asuka man. Ndondlo, xolo mani bantu abadala ngokucofa ifowuni ndithetha nani, kodwa ndisendibhizi ngulo Betway. Niyayazi igambling. Nothwala isithwalo ndithetha nani. Niyayazi igambling, bantu abadala. Yiyo le iza kwenza uba mandikwazi. Yingakho nindibona nje hle nje ndibhizi kule fowuni. Ndifuna igambling, bantu, mandithenge inkomo enkulu for umama, ndimamkele ngale nto ndenzele yona. Isencinci ezi peanuts ndizifumeneyo, kodwa ndizawukwenza, abantu abadala, kuyo yonke imeko yam endizayenza, abantu abadala. Ndiyanithembisa, ndiniphoxa. Kwaye nontombi kayise naye mani, bantu abadala, mandicela nindijongele yena endleleni zam. Ndiyavuma bendilinxinda, utata bengekho semveni kwam ngamandla, kodwa mandifuna ukwenza into efana nale besenziwa kum ngutata, ndiyenze kuntombikazi. Ntombikazi, ndiyamthanda. Ntombikazi, ntombi yam. But ningakhe nilinge niyekela vunguvungu lizidalele apha ebomini bam. Laa mntana akhwele ezehlele. Andiyiyo loo nto. So when are you gonna buy the nappies now? You spent your money on the shopping. How many times I buy nappies? When did you buy nappies? I buy Don't nappies come to before I shop go here. to the tavern. Don't come to I shop go here. You nappies never gave money every to buy time. What's nappies. wrong with you? Never Buy nappies, man. When did you buy nappies? You never gave money to buy Wathengile nappies. amanapukeni there Don't before come I to go to shop the here. tavern. Don't come to shop. You go there. Char is there in the fucking tavern. Why you talk to me like this now? Why? How must I talk to you? How do you expect me to talk to you? It's like you're eating my time, man. It's like you're wasting my How time. am I eating? Why are you do Why this to am me? How am I wasting your time? Huh? I'm not going to everything you do. You make like you're angry to me. Why you do this? So I mustn't be angry. Don't huh? be angry, man. Don't You know. come talk shop here, what? Come I on, mustn't man. be angry. Ronnie, please. Leave me. Let's go. Let's man. Leave me now. Where must I go with you? I'm anyways packing my bags and leave soon, soon. You will leave. Yes. You will have our ancestors. Ngakuthi abadala. Sekade undipulisha apho, ndibetha ethaveni, ndenza umntwana omncinci. Yandixandisana. Yeah, it's always. Yeah. Hey, leave me wena man. Alikhona itambuza. Nayo mani mani. Ngumntu. Ngumza. Mntu waphi lowo? Eh ndim tatam man. Yeah? Molo tatam. Unantoni mfondini? Kunjani tatam? Akayikho upapi, ke ngoku papi ayikho into esinayithetha thina soyithu. Tatam andizange kupapi man tatam man. And ndicela uxolo ngendlela endithethe ngayo nawe ngoku bendizofuna upapi. Kodwa ke ndithunywe ngumakhulu man uthi ndicela umboleke nje i-50 rand man, ndifuna uthatha iipilisi zakhe Oh, apha edolo. hayi mfondini, imali andinayo kaloku. Andinayo imali boy, mxelele umakhulu wakho andinamali tu. Nayo nesenti mna ndipeye 650 uzathi ndiyayithatha 50 rand. Bandithenge amaxamba iphelile imali yam. Khambe hamba apha. Awumazi umntu omnye unondizamela tatam? Mhlawumbi undizamele kuye. Andiboleka imali mna, ndihambe ndiboleka imali, ungahamba kodwa le ndiyazi. Okay ke tatam, inkosi tatam. Ewe. Tshintsha ntwana. Sabe sisokoliswa nini ngathi ndingayithatha phi imali mna. Ah, eh mama, mama kutheni isibhanxa kangaka ndifuna nepiso kokoko? Kutheni? Intwana ke mama, intwana theni ibizo ngathi ibisinje ncinci. Molo tatam, kunjani tatam? Molo mfana, urayithi, ndiyaphila nkosi, unjani wena kwathini? Ndiyaphila nam tatam. Anothule mnqwazi kwekwe uthi thini thetha sam. Ndicela uncedo kuwe tatam. Ncedo khona untwana ngaba uzofuna uncedo kume. UMambinga lo apha eback tatam. Ulala sela kaMambinga. Ah tatam, ima tatam. Hayi ndizama ukubona ngabantu banjiwe. Tatam mamela tatam, akubanjwanga mna, kubanjwe upapi. Beka mbumza. Eh. Mayifinye bacatsongo la ntwana. Mamela, tatam, Mayifinye. yeke. Mane ube stoked sani yabo. Inkosi, tatam, mamela, Angathanda abantwana barapa berobha baphandle. Tata ubhoko, ngicela umamele tatam. Mamela amazwi am umntu omdala nawe xa ndiyala bo. Ungawuthanda itshomi ezisitoti sana uzigcine kakuhle. Mampinga mamakho boy. Ndiyabulela tatam. Right Kodwa uMampinga. ke tatam, uMambinga uwile so bengicela Ubani? 50 rand apha kuwe tatam. Ubani uMampinga? Funeka nimsedora tatam, ngicela nje uliboleke 50 rand. Uthi kutheni uwile boy 50 rand nto uyakhwela. Eh, Uyakhwela wena wena xa sumampinga kum. Umampinga apha sumampinga pha ndimenzela ijob ndimphathele kakuhle. Ndiyamkinela iyadi Ngicela pha. umamele, tatam. Ndisentlungwini ndifuna esibhedlele. Ngoku yena undenza into endenza yona. Awunayo le 50 rand tatam? I-50 rand ekhwelisa yena leyo ayekho esibhedlele. Sihambe sobabini. Ngixelele uMampinga sani ne. Uthi ubhutbhongo, utata ubhongo utaka ntomkayise. Thakhwela kulaa tshintsha la 150 le ngazawumgqibe yona laa mina wayendenzela pha iyadi. Tata, Asosibhanxa sikaMampinga. Kayeki 150 tatam. Get a fox on man. Check. Tata ubhongo. Hey man yeke. Manaphi 50 rand bawa? Akhange ungayazi xa iphuma kwi-dream izophuma selivutha bhe nawubuyile and it's here to stay uzilona yeah nawubuyile and it's here to stay. Yeah, niggas who used to rap now batshintshela ku-trap, banye bacula igqom ngenxa yongxamela ifame, banye they fell off ngoba babhidakala ile game. Mna I'm high njenge-eagle, that's why bendibiza ngoshake. Bona kwasoloko bebhayitha, now uyababona they fake. Others wanna sound like Americans, these niggas are late. You know I'm the illest, so there's really no need to pretend. No deposit kwadini, but you need Awonto ukhona uMampinga. Mampinga! Ndim undomelele. Okay. Ngaske avume ke uMampinga. Kunjani na Mampinga? Kuyaphileka kuwe, kunjani? Hey Mampinga, eh. Andikho right man, ndingangena. Ngena. Hayi bo ndomelele and then imigodlo. Hey Mampinga. Ndikwele nto yenziwa yilaa ntwana unantsika ubhongo phaa kanjani endlini. Andihlelanga kakuhle mani yilaa ntwana, oku nemali itshintshile laa ntwana Mampinga. So ngoku ndiqonda uba ubone mama ndiphume phaa endlini ngoba andinonyamezela laa nto yenziwa yilaa ntwana. NgooRoni nabo ngapha bayazenzela phaa, andibonakali phaa endlini. Ngoku ufuna uzohlala apha? Ndifuna umntu onondinceda mani Mampinga ngendawo yohlala, ndicinge wena mani kuba unelibobosi lakho mani apha ebheke. Hayi akho ngxaki, ungahlala nakule kamera lapha endlini nakule yam. Yho. Ewe wethu ungahlala kodwa. Hayi akho ngxaki Mampinga. Kodwa ndicinga uba ubobosi lizawuba rayithi lona okanye ikamere le. Ewe, akho mntu apha kule kamera ungahlala. Hayi, akho ngxaki ke, Mampinga. Akekho. Enkosi kakhulu wena Mampinga, enkosi. Ngoku undincedile, ndizawutsho ndiphume kulaa nto yalaa ntwana phaa. Ngoba eyobhongo ngoku. Andiyazi. Imali iyamtshintsha umntu, Mampinga. Hayi, iyamtshintsha. Umntu umbona phaa xa enemali. Akasava nam lo ubhongo. Akasava nam lo. Nangoku before ndihambe phandle ndizamile uthetha naye, hayi. Ndakomba hayi ayingangam mani. Noko ukhona uMampinga asoze angandincedi. Asoze. Noba yintoni le yayisixabanisa mani ndiqonde asoze ungandincedi. Eyi. Mampingo! Okay, yima ndiyohoya phaa. Hayi Mampinga mfazi. Xelela ntombi. Hayi ntombazana. Ndathi izikhwama zam ziyasebenza. Awuzithetha izinto ntombazana. Wenze njani? Ha, nezikhwama. Hayi Thetha nezikhwama. Ithini le nto? Iyaphi ke ngoku? Kaloku ndifuna laa mali kaBhola. Hayi ntombazana. Xelela mna. Yithini? Uyavuma uyeza le. Yes, yes. Yeke, yeke, ibambe elaa hlobo, ibambe elaa hlobo ntombazana. Ewe, mantombazana, ibambe. Bathi imali ethini? Hayi ntombazana, incoko iyadibana. Kunzima mfazi, mayingene imali endlini. Umbambe, umbambe, umqinise. Ewe. Ndimyeke. Bambe kulaa mntu uhamba. Andimyeki. So ndimyeke. Ndizamyeka xa kuphela imali. Bengazumyeka mna Hayi, kuqala, ngumama kulaa mzi mfazi. Samana sabakumxela ngontombi kayise mna uRoni ntonto. Shiyo bathe, abathe. Hayi Hayi wethu. Imali mayingene Imali. endlini. Izawuhlala apha kuwe ntombazana laa mali. Ayindawo. Izawuba lapha. Ayindawo. Yeyi. Ndawulungisa umkwam. Oh. Ndawulungisa. Oh. Irap ibuyile yabazama ukuyibulala bebecimba ifile nawe ibuye selihaha akhange ungayazi xa iphuma kwi-dream kikazi izophuma selivutha bhe nawe ubuyile.